Kasorkar MDA hapo kejelam ke National People Party kala ais ngobhai gipai ba chong South West Castle District dak ba kentiu kerdan ya ka sengap CM College saka People's College lani ka Community College ya kan ye lapan bana pai ba do Deputy Chief Minister chong Kasorkar MDA uba persatuan tensong haka graduation day arajar apuar hapo kani ka college menta kasngi haka balai don langru ka EDM ka kong JU Kharpuri kum ka sembut kongsan u principal jeng ka college ka Dr. Kentiu Nongsi kinoi kai samla puli bat kiwe kiru rangba uba persatuan lai thu ba Kasorkar MDA kan sapen I ya ka jing penmana ni notification hapo jong nai weng ni nomba arajar apuar haka be dei baka South West Castle yung kai ka begini nilai sim dia karai bahagi ni kita yero bati benai lakuno hatu benai bakar wei ngin ai ka wei ke notification ka bakar pang yang dari distrik ke Jongki bat kata kolong ba kasnap in college Kandai no ka People's College. His gohun nem kilok bi kilok pai kata. Muhun le. Ka ka bangamut ban ong ya pi. Ngawan kenang ban wanra ia kaligat kubor. Naman lasutu laisin saufin kejing kmi lenti jompi kamsim lajialong. Dan rei kemau hak jindap juga Suncoast nem kejelam megalajung bagi tip baru maka Southwest Castle kadai kebelah sakdin Shibune I principal menai dan ong yana ditangkan di ke college kaba ai ya ke jinang jista ya kikun sama kijomi namar banilai kenang sedur syasor sulong kamdei ke masuk nalor baduk nalor basitong tenrai hamne kan pensuk ia kikbe kita batlu ia kikun sama bat kam tabe kajing singan hakayat bat kam tab hakalong riu kamang riu kajing adei siying sisek ngatrai ngikam snowhun Bandon Haka District Headquarters.